Өмір деген ұлы сапар осынау, қиындықтар кезіксе де жасымау. Өмір деген қарап жүрмей досымау, жұмыс жасау, жан ұяңды асырау. Өмір деген міне солай жан бағу, әр қызыққа тамсануда таңғалу. Өмір деген өкініш пен қуаныш, өмір деген алдау және алдану. Өмір деген өз-өзіңді басқару, басқара алмай кейде шалқып мастану. Өмір деген байу, тойу, шірену. Өмір деген тыйым санау, ашқалу. Өмір деген жалындыру, жалыну. Өмір деген сырқаттану, сауығу. Өмір деген күнә жасап артынан тәубаға кеп, заңдылыққа бағыну. Өмір деген жыл қарсы алып жас қосу, танымайтын біреулермен достасу. Өмір деген бір адамды қарсы алып, бір адаммен мәңгілікке қоштасу. Өмір деген мақталу да датталу, жан досыңа бар сырыңды ақтару. Өмір деген күн артынан күн өту, бірде жылап, енді бірде шаттану. Өмір деген азу, тозу, семіру, жастық өтіп қарттыққа да жеңілу. Өмір деген сағыну, хан ұмыту. Өмір деген ғашық бол, жеріну. Өмір деген арғы жақты сөз қылу, өз-өзіңе риза болу, жазғыру. Туған күнді тойлай жүріп бір күні, өмір деген аңдаусызда көз жұму. Біздің мекен бағзы өлке ескі алаң, кімдер сірә табанымен баспаған. Жердің жүзін билегісі келсе де, мәңгілікке ешкім есік ашпаған. Міне, міне сондай мен қозғаған ой мынау. Өмір деген тек тіршілік жайлыдау. Қойшы досым, адамбыз ғой бастысы, жоқ болғанда қайтер едік деймін ау. Мұқағали Мұхатаев.